Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Nyob zoo hnub tshiab rau nej sawv daws. Hnub no ces rov qab tuaj xauj liaj, dej pob tas li na. Qhov no yog qhov kuv thaiv nkag rau hauv liaj tso nkag rau qhov ntawm lub thaub me me no thiab qhov no nkag qhov no rau nram no ces pob tas li na. Pob tas li ces teg no kuv tuaj ces kuv muab qhov no txhub, muab qhov no txhub tso qhov no tob tob lawm ces ntshe yuav ua tsis laib nce saum liaj lawm. Kuv ho mam los mus txo qhov pem no. Pem no kuv los mus txo qhov no, txo qhov no nkag rau hauv. Dej mas tseem loj kawg nkaus li, tseem loj kawg nkaus li thiab no ces liaj los zoo li yeej pib ua plab thiab, pib ua plab thiab tiam sis yuav ho tsis tau zoo muab cais dej thiab ces yuav tau rov qab tuaj tso rau thiab cov puag nram qab ces nws tsis tshua laib dej ces zoo li cov nrad ces ib nyuag daj zog me ntsis thiab no yuav rov qab tuaj kho dej rau. Nplej mas zoo sim neej cov phooj ywg. Thaum ntawd kuv thaij thaij rau nej saib cov nplej tseem me aiv na. Tam sim no cov nplej loj txaus txaus kiag lawm mas zoo tiag tiag tiam sis mas muaj nroj kawg thiab, nroj muaj zom zaws no puag tom tej tom no li thiab. Tseem tab tom los kho qhov no na. Khawb me ntsis qhov no ib pliag rau ces khawb laib ces ho yuav pais luaj ntswg liag thiab ntswg liag los fab tsaus nti li no xwb, nplej twb ua plab lawm mas tuaj luaj, pais luaj luaj ntoo thiab ces tsis khoom tuaj luaj liaj li ces teg no ces nplej twb ua plab lawm mas tuaj luaj na. Nplej ces sim neej no ub piav li, loj thiab zoo thiab tshaj plaws li lawm. Tsis paub hais li, ho muab zoo lwam dhau lawm ces zoo li cov ntxaib hauv no ces ho cia li txhawv txhawv do lawm thiab na, tiam sis mas nplej ces yim zoo ces yim xav kom zoo xwb, rau qhov zoo no ces koj saib ua cov me nyuam plab li no ces yim zoo ces yim ua laib cov plab nplej loj thiab cov nplej saud los yeej txhawv laib ntev ntev ces haj yam zoo xwb. No pem teeg ntsuab xiab doo, ntsuab xiab xwb. Cov no yog cov nplej nplaum, cov nplej nplaum, cov nplej txua nrad los tsis kav zoo tas ib sim neej li thiab lauj. Luag tej laus piv lus hais tias qoob tsis zoo ces tag ib sim ho, poj niam tsis zoo ces, luag tej laus hais tias poj niam tsis zoo ces tag ib sim, qoob tsis zoo ces tag ib cim no ces zoo li no. Tiam sis qhov ntawd mas cov laus piv lus li ntawd xwb. Ua neeg nyob no ces yog thaum tsis sib haum lawm ces kawg mam rov qab nrhiav dua xwb, qoob tsis zoo ces tas yus ib cim ntag, yus tsis tau noj ntag. Tiam sis poj niam tsis zoo no ces nyaj yuav tsis tas ib sim thiab ne cov phooj ywg na. Coj nej los mus nrog kuv saib nplej ib me pliag, kho dej tiav no ces mam li mus nram cov nplej txua seb ob hnub no seb cov nplej txua ho zoo li cas rau li cas na. Kho tiav, kho kiag tiav li no los txhob tso loj loj heev thiab, tso loj heev ces ib pliag nram nws ho nram liaj nrad ho pob thiab ces tso li no, li no xwb los yeej loj kawg li os. Tso nkag hawb qub dua. Pais coj nej mus lawm. Puag nrad ob hnub no dej qhuav tas lawm mas ntshe cov nrad mas ntshe fab heev lauj. Tej no pob tag li. Cov ntswg tshiab nkaus xwb ces pob tas li ces kuv lam tuaj muab toov toov li no rau xwb. Tej no tiam sis nws ho kuj ruaj thiab lauj. Cov no los yeej yog cov nplej nplaum tag nrho thiab. Sim neej no nplej ces thiaj yog zoo tiag tiag, tsis zoo li ob peb hnub tuaj saib es lawm ub, hnub no mas zoo tshaj li ub, zoo tshaj ntau li. Ib nciab yeej tsis pom txog hauv li. Ob hnub ib kuv xav tias ntshe Sib sib ces ntshe tsam ib pliag lam tsis tau noj na, tiam sis mas tam sim no mas tsis sib kiag, haus tas zog li ntag, tom nti xwb. Cov nplej nplaum ces txij hawb no na, txij kiag hawb ntawm no thiab, hawb me me tom ntej no nce pem lawm ho. Dua li ces yog puag nrad ces yog nplej txua lawm xwb. Ub, liaj mas cug liag fab tas tas li ub, lawv rho tes luaj ho kuv ces kuv rho cav luaj na. Rho cav luaj ces kuv tso dej tas li no ces kuv mam li nqa cav tom tsev tuaj luaj. Koob ces los nce qhov no. Cov no yog cov nplej txua lawm. Nplej txua los ub, nplej txua haj yam ua plab nruj li nruj ub, nplej txua. Ua cas cov nplej no ib co twb txhawv txhawv li no los. Ub, cov nplej txua ua plab nruj, twb ua plab nruj nruj tsawm, ho tsis tau nruj heev thiab tiam sis yeej ua plab kiag zaws li thiab. Ua plab nruj kawg. Cov phooj ywg na, qhov no ces yog nplej txua lawm. Nplej txua ces tuaj saib liaj li, liaj mas sim neej no tsug liag mas thiaj yog tsis txawj pom li, tsaus nti xwb. Haib tiag tiag, fab tas ib si. Qhov twg los yeej ua plab tas li cov phooj ywg. Tsis ntev xwb twb yuav dhau ib xyoos na cov phooj ywg na. Ib sij ib xyoos, ib sij ib xyoos ho. Cov laus ces laus zuj zus, cov hluas ces loj zuj zus li thiab na. Cov nplej txuas no txhawv zaws zaws li, cov no yog cov nplej txuas cas ne, cas twb txhawv txhawv lawm ne. Tus laus ces laus zuj zus lawm ho cov loj los loj zuj zus li. Cov no ces tsuj hauv no twb tsuj tau tas li. Ua, fab tas tas li lauj. Luaj li no ces tab tom kav kav na. Koj luaj kiag tag nrho ces hauv di li ob hlis kiag ces tab tom tuaj hlais xwb ces cov nroj no tsis tau fab. Ua plab mas nruj nreem xwb, nplej txuas fab fab lawm ces tsom li no rau nej saib xwb, ib me pliag peb luaj tso na. Qhov no tsuas yog cov theem siab, cov theem tsis tshua zoo nplej heev cov no. Cov nplej zoo tiag tiag ces yog cov puag tom ub tod na. Cov raws ntug puag tod los rau puag nram no yog cov zoo, ho cov no mas yeej zoo thiab tiam sis yeej muaj qhov daj daj li no. Nws zoo tsis tau xwm yeem heev. Ib pliag muab cov niag tsawb tod ntov kom tas. Tej no ces dej ces qhuav qhawv xwb, muaj ib lub dej nyob hauv no li lawm. Ub, cas tej qhov no es nplej liab ploog no xwb. Tau tuaj xib tshuaj rau, ua plab lawm ces ho tsis zoo xij thiab tiag. Ub, cas nplej lam liab ploog no ne. Luaj luaj ib hnub tom no ces luaj los ti puag nram qab puag nram cov liaj tshiab nram no na cov phooj ywg na. Luaj ti nram no tiam sis mas ntshe yuav tsis tau tas li ub. Tseem tshuav qhov no tod luaj lawm. Zaj no tod luaj rau nram no puag nram no los rau zaj pem no rau puag pem luag pem luaj tas lawm. Tshuav los mus rau qhov no, tshuav zaj no nrad na. Tshuav zaj no rau puag nram ub puag nram, kawg nkaus puag nrad ub, tshuav puag nrad thiab. Tseem tshuav zaj no pem thiab na. Tshuav zaj no pem thiab. Xyoo no ces Tsis paub hais li us, cov liaj tshiab ntawm no ces, liaj tshiab liaj qub ntawm no ces zoo dhau heev xyov yuav ua li cas npaum hav nqeeb no xwb xyov puas txhawv tau los tsis txhawv li lauj. Los sib sib xwb tiam sis mas tsam no ces ntom ntwb nti zoo li no xwb. Tseem loj tshaj tej tsob niag tauj dub. Xyov yog ua cas thiaj li yuav txhawv tau. Cov no yog txhawv laib kiag zoo zoo nkauj lawm ces tej zaum mas yuav muaj hnab heev na cov no, tiam sis tej tom no nplooj ke ntev ntev no ntshe yuav tau tuaj muab hlais li lauj. Liaj ces xav xav kom zoo no ces xyoo no ces zoo tshaj plaws li ntag, tib tsis tau li. Thaum kuv tuaj thaij thaij rau nej saib ntawd ib nyuag me aiv zog tiam sis tam sim no ces tshaj plaws li lauj. Kuv rho tshuab luaj xwb na, rho lub tshuab no luaj ho lawv ces lawv rho tes xwb ces luaj qeeb qeeb kawg nkaus li. Tshuav tus ntswg loj loj qhov no rau puag pem, ncig lees los rau puag pem no tsis tau luaj li. Qhov tej tom no los yeej tsis tau luaj li thiab. Zoo xwm yees kawg nkaus li lawm liaj. Cia seb nim hnub txhawv kiag tso kuv mam tuaj tsom rau nej saib na. Tam sim no ces ib co twb pib paim zom zaws na. Cov theem qis no koj seb plab nruj nruj li no lawm. Theem qis no ces tej cov niam kiag ces plab twb nruj nrees no lawm. Ho cov pem toj pem no, theem ib nyuag siab zog pem ces twb pais pais lawm, theem pem ib yam li nws ho nyob rau qhov siab zog nws tsis tshua ua hav iav heev ces nws xub txhawv zog me ntsis na. Ho zaj nram no ces ho ib nyuag muaj dej zog ib yam li dej muaj ntsis txheem thiab ces nws ho muaj dej zog ces nws ho ib nyuag tsis tau txhawv, ib nyuag ua plab qeeb zog. Npo taub hau zoo tas tas li, rau qhov hais tias niag luaj lub cav no ces dhia dhia rau qhov muag na, dhia dhia qhov muag ces yuav tau npog li no thiab. Koj laib coj ib lub tsom iav thiab na, ces kuv muab lub tsom iav hle lawm. Tsis coj tsom iav no ces koj luaj ces dhia dhia rau qhov muag thiab, muaj muaj cov niag qos dej thiab cov qos dej pheej dhia dhia rau qhov muag na ces yuav laib npog li no thiab yuav tau coj tsom iav thiab thiaj li tsis dhia rau qhov muag na. Tsis dhia rau qhov muag, luaj luaj los xaus li no na cov phooj ywg na. Tag kis tseem yuav rov qab tuaj luaj li ib hnub los yog ib hnub ob hnub ntxiv thiab mas thiaj tas na. Niaj hnub thaij ua liaj ua teb rau nej cov phooj ywg sawv daws tau saib xwb los nej ho txhob tso pov tseg pab pab caum thiab thiaj muaj siab thaij ua liaj ua teb los thiaj li muaj siab thaij tej kev pais laj hav zoov mus ua si rau nej tsoom phooj ywg sawv daws tau saib na. Mam sib ntsib dua na.